bebas, Jawa-Jawa nggak apa-apa. Ku coba untuk melawan hati, tapi hampa terasa bersamamu. Bagiku semua sudah lagi. Ku ingin kau di sini, habiskan sedikit bersamamu.
Gak ada waktu. Ya itu alim. Untuk sesi kedua kita ngobrol lagi buat customer setia. Terima kasih yang sudah hadir di sini. Jika masih stay sampai akhir nanti buat teman-teman dan bapaknya yang mau juga di sini. Moga untuk sesi kedua ini. Jika ada yang lebih semangat di sini ya, lagu-lagu Jawa coba asik. Oke, biar semakin semangat lagi kita bawa lagi dari Bencakan ya. Simpan sama
buat customer setia Dira Abdul ya, yang masih stay, yang suka bernyanyi boleh kita kasih kesempatan pada malam ini. Atau yang mau request lagu boleh ya. Jangan lupa yang suka apa namanya juga bikin Instastory boleh tag IG-nya Dira Avenue atau IG kita ada Speedy Band. Oke, sob. Ya mau yang juga suka ya. Oke. Salah. Yang suka ST12. Nah, ini banyak sekali ya yang hafal lagu-lagu dari ST12 ya. Kali deh. Ya, foto-foto kafe. Saya kasih lagu endorse Putri Kami. Kulihat sang
resiko bro. Oke, kita buat lagu lagi apa ya? Biar suasana semangat ya. Yang jomblo-jomblo yang terutama yang bujang-bujang kita kasih lagu bujangan. Rumah nama. Jangan sampai biar semangat buat teman-teman kami. Asik, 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 asik. Ya, kita kasih lagu bujangan. Kemana
Hujannya karo susah. Oh, aku terakhir lagi. Oh, oke mas. Satu lagu, dua lagu. Oke. Ya, mungkin buat customer yang mau request lagu satu yang terakhir, karena waktu kan rasa malam tahu dulu ya. Oke, kalau gitu oke, satu lagi dari kita ya. Karena waktu sudah malam, juga merasa ya suasana semakin happy pada malam hari ini. Terima kasih buat di dari Cafe Info yang selalu dan juga buat customer yang masuk di sini boleh kita tutup dulu masalah-masalahnya ya. Next time bertemu di depan sama teman-teman yang lain akan di sini tiap weekend di Cafe Info Anggun ya. Dan semoga buat customer dan juga para karyawan dirasakan dengan kesehatan. Amin ya rabbal alamin. Kita berawal. Kalau cinta sudah parah, rindu dari membentuk. Jangan seribu janji, janji apa yang malam ini. Macam yang ada di rumah, malam itu jadi malam. Jangan kau sendiri, akhirnya aku pulang pergi. Aku dah mau memahami kecewa.
Waktu tak pernah